Galak-galak den. Baa dek kito, Sung, dalam dunsanak kito ko? Insya Allah. Baliak di. Urang rancak ni. Ya. Urang tuo namo bau. Iyo. Dek tadi ambo kato bajanji, kini ambo kato manapek. Alah juo basobok baundang urang tuo. Iyo. Lah talalai kumbang dek bungo, dek sunaik paradu tingga, dek karih kuli mahilang, dek azan wakatu abih. Alah Israel, alah talai Israel datang, mangko sakarang kini ambo ka pai. Ka mamintak ilah limo tu. Sampai ka Sampai tu. Baa pulo dek pamudoan rumah, alah juo basobok bakato urang. Iyo. Baik malintang tantang gaduah, kasimpang dalam kapuah kamba. Iyo. Ulah dek lintang mangaka-ngaka jamuah, masinggawi patang bana dek pamudoan. Bana, bana. Singgo lah talalai Israel datang, mangko kini ambo pamudoan. Iyo. Tapi tu, tapi kok baraso belum kuat talalai, utara bana sampai. Belum tak duduk belum dah. Sampai mangko. Alah. Arati bana di urang tuo kok talalai, kalau talalai bana, eh. Yo. Masing gurun bakisik duduak sinan tu lai. Yo. Kan baitu ni tadi. Yo. Ah, kini bitulah urang tuo. Arati bana dek ambo tantang nangko lah diengongan kiri jo kanan, ditariak kato jo mupakaik, lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Yo. Lembak nan daripado itu, kok ka ilia sarangkuah dayuang, kamudian santak galah, tantak galah ka aia napa, tapasa ikan ka ampangan. Indak kama doh bantiang ka balega lah, ka ambo pulo urang tuo mamulangan. Kok mamintak manghilah di maok. Sampai pun. Sampai urang tuo. Bau pulo dek pamudo nan mamah, dibaliak-baliak bak manjajah, dianyak-anyak bak mangikek, taganjuang suruik bak batanam, tajambau-jambau bak basiang. Iyo. Upo nan masak padi lah basabik data, Iyo. nan mudo mungkin bajiganjo. Iyo. Lah baindang batapi tariak, dipiliah atah ciek-ciek. Iyo. Nan boneh bunyi nan tamasuak saluang, apo bia nan tingga di jerami. Iyo. Bau pulo dek pamudo nan mamah, lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Bakato nan mudo ka manjawek, rundiang ka undangan. Iyo. Lah ka pamudo baliak, pamudo baliak, kan itu. Iyo. Baa nan ambo kini pamudo, indak pakai bana doh tanjuang ambo baliak. Umpamo cantian. Iyo. Asa tarabik di kabujuang, bia talatak di kaboneh. Iyo. Baiak di dalam manusia basa, walau di ateh puncak gunung itu. Nan ambo pamudo, sumbarang tapek dari musuko, anu sanang tu semua tu lah. Sampai urang tuo. Alah. Baa rupo di urang tuo. Mukasuik bunyi lai ka sampai, diama bunyi lai ka pacah, tarabik lai ka tumbuah, talatak lai ka boneh. Yo. Baiak dalam lautan basa, walau di puncak gunuang ijau. Dek urang tuo barang tapek tarimo suko ka kabeh tu bunyi tadi. Yo. Baa nyo lai kini di ambo. Yo. Nan gelang sipatu gelang, nan gelang lagu nan lamo, sunek iyo kato jo ulang, paulang kato nan mak cako. Yo lah. Ah, banalah kato nan mak cako. Yo. Kok tantang lakuang nan batinjau, kalam nan basigi, kok buntak kito agiah basuduik, laweh kito agiah batapi. Yo lah. Iyo, nan kaduo, tantang basitinah, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, tantang karateh lah kito guluang, gantiang lah kito patah. Yo. Lah bagiah kandak tantang nan tu. Yo lah. Iyo, nan kaduo, iyo, nan katigo, tantang jo sambah. Di ateh bunie puntaran tali, di bawah puntaran cino, tigo adaik badiri, iko di lingkuang jo limbago. Yo. Alah adaik nan tigo, nan partamo baso jo basi, nan kaduo sambah manyambah, nan katigo siriah jo pinang. Langkok alai paragaiknyo. Yo. Sapatah kato baibaraik, iliakan sawah rang di alai, mudiakkan sawah rang taruko, maniti pamatang panjang, manampuah banto nan bagoyo. Yo. Baguna banyak siriah di bangkalai, sagado iko di dalam kampia. Barangkek di muko adapan mamak dangan niniak, di muko sidangan nan majilih, mangko ka sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Yo. Makanlah bunie siriah sakapua sorang, labiah sakapua elok bana, baso sampai siriah dalam kampia. Pintak buliah, kandak balaku, siriah masak, kan baitu bunyi tadi. Sentiang mintak dibilai, kurang mintak ditukuak, kan baitu bunyi tadi. Yo. Baa nyo lai kini di ambo, alah juo basobok bakato urang ka urang tuo. Yo. Kok si ayuah sialang tabang, ikua tajombak jombai juo, tadaruah ati ambo ka nan ilang, gaso ka tampak, tampak juo. Yo. Kok urang tuo lampok bana jo tapak tangan, di salo jari di ambo tampak juo urang tuo. Ayo. Samantang baitu urang tuo yo ambo mudi-mudian batangnai salo nampak tunggang mancua. Sampai mudo. Sampai. Bau pulo dek mudo nan mamah nan barumik masuak bana. Iyo. Dia nan ka kanang. Malah laju urang suruah ka mudo. Iyo. Kok si ayuah namo salang tabang. Ikua tajombak jombai juo. Iyo. Rupo tadaruah ati mudo ka nan ilang. Iyo. Raso ka tampak, tampak juo. Iyo. Kok ambo lampok bana jo tapak tangan. Di salo jari mungkin nampak juo. Iyo. Ka Kalau buniak-buniakan bunyi batang nai, beda jaleh tingga mancuang. Kali itu bunyi. Sasuai bana batang itu pun. Yo cak di dia tu batang mangau, nan nampak ado buah macam semua. Sampai urang tuo. Lah. Arati bana dari urang tuo, sasuai baliak batimba, mah diliek lo batang mangau, sudah nampak ombak ado buah sumua. Yo. Kan baitu? Yo. Dek urang tuo tadi, cameh jo nan kanyuik, bunyi tagamang nan ka jatuah, basobok maundang urang tuo. Yo. Badabua bunyi ombak kuruih, kasiak badoro ka tapiak. Yo. Satando bunyi batu ka diabuih, kayu dirimbonyo ka madangan. Yo. Kok gantiang, langik diambiak ka karataih, aia lauik diambiak ka dawainyo, kayu dirimbo ka pena. Arati bana tantang nangko, kok cinto ka disabuik, sayang ka dibaco. Yo. Diguntiang bunyi ati urang tuo, lalu bakiriam ka nan kanduang bagian. Yo. Kalau baitu urang tuo mah kawan. Salah, lapangan. Ayo. Iyo kan? Saya siap, Tam. Urang cukuik, pamai cukuik lah tu. Singkau ilek bawah tu kuak. Kaba lo tadi. Kaba. Iyo. Alah, umpamo, Mak, tasabuik ado namo, Mak. Nasihat si Duyo Puang. Ajo, Pak. Ayo, Pak. Jelas kan, Din? Mari kito sung lalu sanak kito ko. Insyaallah. Boleh, Di? Kurang ajar, Di. Ya. Urang tuo namo bau. Yo. Dek tadi ambo kato majanji, kini ambo kato malapeh. Alah juo basobok baundang urang tuo. Yo. Lah talalai kumbang dek bungo, dek sunaik paradu tingga, dek karih kuli mahilang, dek azan wakatu abih. Alah Israel, alah talai Israel datang, mangko sakarang kini ambo ka pai, ka mamintak ilah di mama tu. Sampai pun. Sampai tu. Bako dek Purwomudo mama, alah juo basobok bakato urang. Iyo. Malintang tantang gaduah, tasimpang dalam ka buah kambang. Iyo. Ulah dari lintang mangaka-ngaka jamuah, masinggo di patang bana dek Purwomudo urang. Bana, Bang. Singgo lah talalai Israel datang, mangko kini ambo Purwomudo. Iyo. Tapi tu bunyi carito. Tapi kok maraso pun kuak talalai, talalai bana sabananyo. Mun masak duduak masuak sarugo. Sampai, Bang, tu. Alah. Arati bana di urang tuo kok talalai, kalau talalai bana, eh. Yo. Ngaseng guru bakisik duduak sinan tu lai. Yo. Kan baitu nyo tadi. Yo. Nah, kini itulah, Bang, tuo. Arati bana dek ambo tantang nangko lah diengongan kiri jo kanan, ditariak kato jo mupakaik, lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Yo. Lembak nan daripado itu, ko ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak santak galah, tantak galah ka aia napa, tapasa ikan ka ampangan. Indak kama doh gantiang ka balega lah, ka ambo pulo urang tuo mamulangan. Ka ambo mintak mahilah di mao. Sampai pun. Sampai urang tuo. Barupo dek Purwomudo namo mah, dibaliak-baliak bak manjajah, dianyak-anyak bak mangikek, taganjuang suruik bak batanam, tajam bau jamo bak batiang. Iyo. Upo nan masak padi lah basabik data. Iyo. Nan mudo mungkin baji gajo. Iyo. Lah baindang batapi tarek, tapiliah atah aciak-aciak. Iyo. Nan boneh bunyi nan ka masuak saruang, apo bia nan tingga di jerami. Iyo. Barupo dek Purwomudo namo mah, lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Kato nan bukan ka manjawek, rundiang ka rundiangan. Iyo. Lah ka Purwomudo baliak, Purwomudo baliak, kan itu. Iyo. Baa nan ambo kini Purwomudo, indak ka bana doh tanjuang ambo baliak. Umpamo cantian. Iyo. Asa ka dapek di kabuang, bia talatak di kabun. Iyo. Baiak di dalam alun basa, walau di ateh puncak gunung ijo. Nan ambo Purwomudo, sumbarang tampek tu rumah suko, alun sanang tu tumbuah tu lah. Sampai urang tuo. Alah. Barupo di urang tuo. Mukasuik bunyi lai ka sampai, diama bunyi lai ka pacah, tarabik lai ka tumbuah, talatak lai ka boneh. Yo. Baiak di dalam lautan basa, walau di puncak gunuang ijau. Dek urang tuo barang tapek tarimo supo ka kabeh tu bunyi tadi. Yo. Baa nyo lai kini dek ambo. Yo. Nan gelang sipatu gelang, nan gelang lagu nan lamo, sunek iyo kato jo ulang, paulang kato nan mak cako. Yo lah. A banalah kato nan mak cako. Yo. Kok tantang lakuang nan batinjau, kalam nan basigi, kok buntak kito agiah basuduik, laweh kito agiah batapi. Yo lah. Iyo, nan kaduo tantang basitinah, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, tantang karateh lah kito guluang, gantiang lah kito patah. Yo. Lah bagiah kandak tantang nan tu. Yo lah. Iyo, nan kaduo, iyo, nan katigo tantang jo sambah. Di ateh bunyi puntaran tali, di bawah puntaran cino, tigo adaik padang tigo, di lingkuang jo limbago. Yo. Alah adaik nan tigo, nan partamo baso jo basi, nan kaduo sambah manyambah, nan katigo siriah jo pinang. Langkok alaik paragaiknyo. Yo. Sapatah kato baibaraik, iliakan sawah rang di alai, mudiakkan sawah rang taruko, maniti pamatang panjang, manampuah banto nan bagoyo. Yo. Bago nan banyak siriah di bangkalai, sagado iko di dalam kampia. Barangkek di muko adapan mamak dengan niniak, di muko sidang nan majilih, mangko ka sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Yo. Maka lah bunyi siriah sakapua sorang, labiah sakapua elok bana, baso sampai siriah dalam kampia. Pintak buliah, kandak balaku, siriah masak, kan baitu bunyi tadi. Santiang mintak dibilai. Santiang mintak dibilai, kurang mintak ditukuak, yo, kan baitu bunyi tadi. Yo. Banyak lai kini di ambo, alah juo basobok bakato urang ka urang tuo. Yo. Kok si ayuah sialang tabang, ikua tajombak jombai juo, tadaruah ati ambo ka nan ilang, gaso ka tampak, tampak juo. Yo. Kok urang tuo lampok bana jo tapak tangan, di salo jari di ambo tampak juo urang tuo. Ayo. Samantang baitu, urang tuo yo ambo undi-undian batangnai sudah nampak tunggang mancua. Sampai mudo. Sampai. Baru pulo dek mudo nan mamah, nan barumik, masuak bana. Iyo. Dia nak ka tanah. Malah laju urang sobok, urang kato pulo mudo. Iyo. Kok si ayuah namo sialang tabang, ikua tajombak jombai juo. Iyo. Rupo tadaruah ati pulo mudo ka nan ilang. Iyo. Raso ka tampak, tampak juo. Iyo. Kok ambo lampok bana jo tapak tangan, di salo jari mungkin nampak juo. Iyo. Ka babunyi-bunyian bunyi batangnai. Sudah jaleh tingga di baju. Kan iyo. Sasuai bana ambo tantang itu pun. Yo, cak di dia tu tamangau, nan nampak ado buah macam semua. Sampai urang tuo. Lah. Arati bana dari urang tuo, sasuai baliak batimba, mah di dia lo batang mangau, sudah nampak ambo ado buah semua. Yo. Kan itu. Yo. Dek urang tuo tadi, cameh jo nan kanyuik, bunyi tagamang nan ka jatuah, basobok undang urang tuo. Yo. Badabu bunyi bak kuruih, kasiak badoro ka tapiak. Yo. Satando bunyi batu ka diabuih, kayu dilimbonyo ka madangan. Yo. Kok gantiang, langik diambiak ka karataih, aia lauik diambiak ka dawainyo, kayu di rimbo ka pena. Arati bana tantang nangko, kok cinto ka disabuik, sayang ka dibaco. Iyo. Diguntiang bunyi ati urang tuo, lalu bakiriam ka nan kanduang bagian. Iyo. Kalau baitu urang tuo mako wan. Salah, lapangan. Ayo. Iyo kan? Cek si Atam. Urang cukuik, urang cukuik lah tu. Sintau ilek urang cukuik. Kapalo tadi. Iya. Alah, umpamo, mah, sabuik tu namo, mah. Nasihat si Duyo Pong. Ajo, Bah. Ayo, Bah.